Nam ke ndizobe ndikho apha, yi-30 rand ungena eWoonga. Kuthe ndinoyika ma. Hayi, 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 mayiphume, mayiphume. Ndanoyika ma. Mayiphume lo dyudyu. Zezi ma. Ze-bum shorts. Ne-high heels. Ne-lipstick. If you see what I mean. Zezi ntombi zoo-DJ. Yinto le nto ibindibeka kamdebs kwasekuqaleni. Sendizocela amaxole ekwekweni xa bekutheni. Zeziwey man ze-bum shorts. Ne-high heels. Ne-lipstick. If you see what I mean. Zazintombi zoo-DJ. Ewe, kusebumnandini esigxumgxumini kulapho silahla khona umlenze. Sizipholele namajimbo sinjengezibandayo. Ndibona lo mntana on the dance floor. Ushaya ivosho wenza kube manzi phantsi. Yamabhebezi iyayisusa indaba. Ndisondele kuye ndimthengisa isikele amangasaziyo walahla nam ndaluma khona uba indaba kabaxa xa elahla umlenze. Kaloku xa ungumjita iinto ezinje uzibamba enqindini. Ngondirhwecwele ntwana esithi lena yinkazana yayo, ndithi kuse kodini uvela phi ndingayi kusebhaya pha kho mntu wam ntwana. Ndagqiba ke ndancumela ecaleni. Ngoku ndiva ngenqindi emveni kwendlebe ndaqonda kuse isukile indaba. Ndithena nto ndiyithathela amanyathelo, ndiyithathela ingqalelo, ndizibona sendiphantsi sendikhonjwa ngomkhono ekati sendicela amaxole ekwekweni xa bekutheni. Yinto le nto ibindibeka phaa kamdebs kwasekuqaleni. Sendizocela amaxole ekwekwini xa bekutheni zeziwigi ze-bum shorts ne-high heels ne-lipstick. If you see what I mean. Zazintombi zoo-DJ. Ndivakele ndisithi kule ntwana khenza ngenxiba torho bhuti. Oh, yintoni torho? Kakade mntana lo mntana akho nto isidibanisayo besenza uphela sonwabe. Yele ntwana ivakele isithi balekanja ungajongi ngamva. Nam ke ndenze njalo ngokuyalelwa yikwekwe. Ndithe nokufika ekhaya ndazibuza yinto le nto ibindibeka phaa kamdebs kwasekuqaleni. Sendizocela amaxole ekwekweni xa bekutheni zeziwigi ze-bum shorts ne-high heels ne-lipstick. If you see what I mean. Zezintombi zoo-DJ. Molweni ezinyoka. Lena ke poem i-personal kakhulu lenzoyenza. Obekude makasondele. Sibe nokuphefumlelana. Iphupha lincanywa. Nakwelityeli kusetyezingelayo inkomo yobuthonga ikazalwa. Osindezama akanatyala akulahlwa mbeleko ngakufelwa kwedini iphupha lincanywa. Nakwelityeli kusetyezingelayo inkomo yobuthonga ikazalwa ngoko sindezama akanatyala. Ngobuxoki xa bendenza impumputhela uzuqine kwedini. Usungavumi nakanye ukusithela akuncedi ukuzijingxela zimbanjeni kopha kudala bezenzela mpinga mawawa. Usungadini ukundiqhuqha inkwethu emehlweni awungethandi undakhela ukhanya sendiyeleliweni uzuqine kwedini noba ubomi sobusiza neenkquthelo ngembubhiso kambi kuzixelela ukunditshabalalisa uzuqubula usiba uqula uhlanganise xa sele zihlasela uqapha iduma kwizazela zamadoda afethwela umnqwazi kube zakhe iintonga zithanjiswa ngamafutha afunjathiswe zizazi uzuqine kwedini noba kuyonakala inkali ixingetyeni iingxaki zenzele wena ngoko uzuyibeleke ikrwempa noba kugoso kophukayo uzuhlanganise kwizithongo ezivakalayo noba umkhonto ugwaze endlini indoda ikhali ungazi undidanisa ngala mazwi ndizama ukuqinisa kananjalo ukomeleza kodini uyintloko yekhaya zijonge wona zonke iingxaki zekhaya bakrekreza likrakra linjalo ikhala ayincancetholeni lawo ngamazwi katata. Ndisakhala nanamhla le ndoda yayibekelana inqawa kodina lo bhetyebhetye ndikutyumbe ngokuthemba inzingu uyazazi imvelaphi yakho uyayazi ungubani usukaphi usingiselephi uziphatheleni leyo yeyakho imbali kodina uyinkosi uzazi izizwe zonke zimamele ngoku iphupha lincanywa nakwelityeli kusetyezingelayo inkomo obuthonga ikazalwa osindezama kanatyala akulahlwa mbeleko ngakufelwa kwedini iphupha lincanywa nakwelityeli kusetyezingelayo inkomo obuthonga ikazalwa osindezama akanatyala uzuqine kwedini luxolo luxolo.